parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ. Yaṃ balaṃ dasseti viññatthānadovanaṃ, udakam-pi vināseti Sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṃ kane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya ca jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Aniccaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhāna domanaṃ Pāṇaṃ udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya, jātiyā jāto nābhijānāmi, saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya, jātiyā jāto nābhijānāmi, saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya, jātiyā jāto nābhijānāmi, saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya, jātiyā jāto nābhijānāmi, saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya, jātiyā jāto nābhijānāmi, saṃsicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhā Dānadovanaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicchapāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti, Sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lokanāthena bhāsitaṃ kapphattā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lokanāthena bhāsitaṃ kapphattā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lokanāthena bhāsitaṃ kapphattā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lokanāthena bhāsitaṃ kapphattā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lokanāthena bhāsitaṃ kapphattā imahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthina gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇīmānassa lo lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanā tena bhāsitaṃ. Kappattāhi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhuṭṭhānaṃ Vinayañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi sabbattha. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi sabbattha. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi sabbattha. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi sabbattha. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi sabbattha. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sāteti taṃ gaṇe therassaṃ gunimānassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappatthāhi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi Jīvitadhāmī saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthina gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkhiccamānaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhā Akkhānadovanaṃ udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti saṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti saṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti saṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti saṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti saṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāteyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, Khīṇaṃ udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ, udakaṃ Sabbarogavinimuttakam vināseti. Sabbameva parittayaṃ sotthi nāgappa uṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nāgappa uṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nāgappa uṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nāgappa uṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nāgappa uṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappattā hi mahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinnaṃ aṭṭhānadovanaṃ uda ca kampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ guṇipālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappattāhiṃ pahāteyyaṃ pahittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udkampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ guṇimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udkampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ guṇimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udkampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ guṇimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udkampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ guṇimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Parittaṃ yaṃ bhadantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udkampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbauṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṃ guṇimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kapphattā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhattāti. Sabbaṃ vināseti. Sabbameva parittayaṃ sotthi nā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parittayaṃ sotthi nā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṃ gunipālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhā hi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinna aṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe theraṃgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe theraṃgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe theraṃgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe theraṃgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe theraṃgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātheyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinna attānadovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinno aṭṭhānadovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinno aṭṭhānadovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinno aṭṭhānadovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinno aṭṭhānadovanaṃ udakam-pi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthi nāgabbavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathōhaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ nisinno aṭṭhānadovanaṃ Khīṇaṃ udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānadobhanaṃ, udakam-pi vināseti, sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ, yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṃ gunipālassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhā hi mahāseyyaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhā ṭhānadhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinno ṭhānadhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinno ṭhānadhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Parittaṃ yaṃ balaṅkassa nisinno ṭhānadhovanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthī gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahāseyyaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sampicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.